se dia cara cepek alai maripola ador sota tangi hon hata ni debata jumulu mahita marede buku de 122 ayat saja jauh basi parmahana dakurang mananga aina saja di pada dosia dorbiana tongo di baina lo mahi lau pangolu hoto diki di bain asirohana martang yang mahita marsangap jala marmulia maho o Tuhan nami ro di sariling nililingna di bagasat tikion na yang tangi hono nami mahatan marsaringar maho o Tuhan nami nungarade hami laho tumangi hosa di bagasat Tuhan Yesus martangia kami Tuhan amin. Horas madi kita salhuna donga caha porsiao na hinokop ni Tuhapta saunari tatangi hom mahatani debata turpuk sadario di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2020 datar surah di Psalmen 27 ayat tono songono marido tongo tahe dengan bahasa dohot asini roha mangi huti hutau saleling au mangulu jaladung mula hau masuhaku mabagas ni Jahoba saleling leleng kebajikan dan kemurahan belaka akan mengikuti aku seumur hidupku dan aku akan diam dalam rumah Tuhan sepanjang masa. Di sido sahan ditupuhi. Molo tapamana tupuhon sada ede nadia dehor raja dani manang raja dau maka tidak ko dengan bahasa ni debata dohot asini rohani debata nama ngaramoti ibana madongani ibana madalani nguluna siganu pari nang dohot tahe madongani ibana mangaramoti ibana siang musuna satiri dihita donga caha porsiao takas do molo tapamana turpuhon jala tapa husar-husar di bagasan nguludda totupat donganion di debata panarihonon di debata pangaramotion di debata manotong doi rodi saliling di liling atik sifata saya talau si hata di debata ala yang go asini rohana saya totong do mian ala yang go holong ni rohana saya totong do mian di bagasan mulutnya di bahini do donga caha porsiao tu macetakas ma tahang duhon dengan bahasa ni debata dohot asini rohani debata marang di bahasa Indonesia dohot tema jangan sia-siakan kasih karunia daripada Tuhan mangolu mahita di dengan bahasa ni debata mangolu di bagasan asini rohana jala molubo hita moaing sah tutikion di lehot debata madalani ari-ari ngolo tung macai takas dobe pangaramotion na dihita jala rajumat dado dengan bahasa ni debata di jala asini rohana bisa atau tarajumi ma di ngulut taon babua rapor debata gabe marlapatan ngulutta di bahini tapi leho mangulutta hola debata ma hola Jahoba mata bahe posni rohat taibana maha porusata anggo hagugo portibion dang tuki manaluho karajau ni debata anggo hangoluon na di portibion satok kidui molo pesa hira na taberang hira na marhuaso harajau portibion mangarajai dirinta mangarajai portibion alai satok kidui salpului ala yang harajau ni debata manotong koe rodi saliling ni ledeng dihita salhuna na hinokop ni Tuhatta tumpos marohatta di debata di nama dalani ari-ari ni ngolutta mangadopia kana masa di ngolutta tung hacipe tung parirpe jala tomon di masa ni pandemi Covid-19 totong sosohono na tuhita hapor siai ma debata pardingkan bahasa doi bana para siroha doi bana jalahot doi rodi saliling di liling sobba ma debata puji ma debata jala oloi mahatana aituk doa sini rohana dihita ganu bakkan tinopana
adilehon do dengan basana tu saluhu takkan tinopana saleling mangolu hita di hasyang anon di parmahat Tuhan do hita jaladung marujung siap portidion gadup hita na porsia maka tindakkon bahwa rahmah hita diinganan karajauna inganan hasonangan na manotong ima surgu hasonangan di baheni dok kamang do tinang salut hita do caha porsia molope di lehon debata tu hita kesempatan marna punahon na arong di portidion di lehon kamorau di hita di lehon nang dohot akka perkarejuan di lehon nang dohot akka artana asi na di hasyang ano ingot ma satok kidoi jaladang manotong ro di saliling nililingna upaheni do dok di Evangelium Markus bidua ayat 30 ayaha ma'atum gunana di jolma nang lia portimio diomo anggomago do hosan marisuang do saluhut nai anggomago do hosatna atong di bahenia kado macaha persiaw taingot marsobang atu jahu baro di saliling nililing marsangat majahu ba marhite na adong di hita unang marhite na adong di hita gabe mangetong diri tanah tubi bosyan kadongat tanah as alanido turpohon tung macetakas do paingontong kita upahin na boy hita mardala sa hatu dikyon ala dinggan basa dohot asini rohani tuhat tado ingot ma nang natar surat di Psalm 27 ayat 1 dan 2 turpohon didok do tu hita Jahoba do si parmahanau dak tagamon rang nau di bagasa Jahoba jupak kita do hasisikop nilas ni roha marsanga matu hatta jala tayot matotong mamuji pasangat pot ibadah. Amin. Martang yang kita. Mauliati madiho o Tuhan nami ala asini rohama makulingi hami marhite-hite hataan. Papocor rohanami madalani ari-ari ni ngolunami. Di parmahakodo hami rodi saliling nililingna. Atong pos marohanami o Tuhan nami. Raboko jupak kami ma las ni roha namanotong nasyako. Atong sahat uho mahami o Tuhan nami. Di bagasa Tuhan Yesus martangnya kami Tuhan. Amin. Horas madi kita salhuna taula maulot tadi bagas alas